Di mana geutanyoe malam nyoe tapeugét acara dalam rangka taperingati uroe lahé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pertama, acara tanyoe peugét nyoe sebagai bukti tanyoe menyintai Rasul dan sebagai usaha untuk menumbuhkan rasa cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena bagi setiap orang yang beriman, satu kewajiban, yaitu harus wajib menyintai Rasulullah. Maka usaha untuk menghasilkan cinta kepada Rasulullah nyoe harus serius. Kemudian, acara nyang tapeugét di tanyoe malam nyoe untuk taingat kembali, takeunang kembali inti perjuangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam rangka untuk membuat kehidupan dunia hasanah dan kehidupan akhirat hasanah. Hana laén daripada perjuangan Rasulullah, supaya siapa pun yang serius mengikuti agama yang neumé lé Rasulullah untuk bahagia di dunia dan juga bahagia di akhirat. Seluruh syariat dan aturan agama yang neupeutrok kepada geutanyoe, nyan hanya jalan untuk keselamatan siapa pun yang tem ikut. Lam agama na huköm haleue, na huköm wajéb, na huköm hareuem. Arti dari kewajiban adalah wajib masuk syurga. Karena seluruh kewajiban-kewajiban yang diyue lé Allah nyan jalan ke syurga. Mau ke syurga, jalani kehidupan dengan melaksanakan seluruh kewajiban. Kalau mau ke neraka, meunyoe hawa ke neraka, lakukan yang haram, yang dilarang lé Allah. Nyan adalah jalan ke neraka. Tinggal manusia nyoe pilih, tanyoe tapiléh. Peue nyang neuyue lé Allah lewat agama, nyan sama lagée neukheun ka tamong syurga. Untuk ka tamong syurga, ka peubuet lagée lôn yue. Bék ka tamong neuraka. Untuk mangat bék tamong neuraka, bék peubuet ata nyang teutham. Ha, maka untuk tatuoh teuh nyang neutham lé Allah, teuh nyang neupeupeurintah lé Allah, nyoe butuh ilmu nyang neuwarisi lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Han mungkin geutanyoe menjalani kehidupan nyoe menjadi perjalanan ke syurga tanpa tamiliki ilmu nyang neuwarisi lé Rasulullah. Ndak mungkin. Han mungkin ngon keujahilan. Maka keujahilan dan keubodohan terhadap ilmu nyang neuwarisi lé Rasulullah nyan adalah penyebab utama masuk neraka. Nyoe kheueh nyang neupeugah lé Nabi, "Likulli syai'in tariqun wa tariqul jannah ilmun." Semua ada jalan. Jalan ke syurga adalah ilmu. Indahnya, bahagianya bagi siapa pun yang neubri taufik lé Allah sehingga mendapatkan ilmu. Bahagia sidroe ureuëng syik apabila lé Allah neubri aneuëk nyang sukses dalam ilmu. Pakon? Nyanlah modal nyang paling pertama nyang geutanyoe sangat penting tamiliki. Kalau ilmu gagal, maka selanjutnya pasti gagal. Hana jalan. Tetapi, meunyoe ureuëng ka sukses ilmu, nyan ka na harapan. Tapi gohlom pasti cit. Jeuet jalan u syurga na, meunyoe hana tajak, nyan han trok cit, keupeue cuma na jalan. Ileumé na, tapi hana taamalkan dalam kehidupan, nyan saban lagée ureuëng na jalan hana geulalui, hana geujalani. Tetapi nyang peureulée tateupeue, semuanya tidak ada arti tanpa didasari oleh ilmu. Maka Rasulullah bak saboh uroe, watée neujak u masjid, neukalon na dua boh keulompok sahabat. Saboh sedang berzikir, saboh sedang bahas ilmu. Mandua nyan hal nyang gét nyang neuyue lé Allah. Tetapi, dudoe Nabi bergabung keu keulompok nyang sedang bahas ilmu. Peue neupeugah lé Nabi, "Lôn neupeutreun lé Allah untuk bri iéleumé, nyoe tujuan pertama, bri iéleumé keu manusia." Maka tanyoe uroe nyoe, malam nyoe taduek di sinoe, tujuan jih untuk bahas yang berkaitan dengan peue nyang neuwarisi lé Rasulullah tentang ilmu. Hal yang sangat penting. Hana nyang leubeh beutôi dari firman Allah, dari peue nyang neupeugah lé Allah. Hana nyang leubeh beutôi dari peue nyang neupeugah lé Nabi, bahwa ilmu itu sangat penting. Maka lam hal nyan, duek tanyoe malam nyoe berkaitan ngon nyan. Maka, tanyoe nyang peureulée taseumiké, tareunungkan saboh ayat Allah nyang lôn baca tanyoe. Peue neubeufeureuman lé Allah, "Laqad mannallahu 'alal mu'minin idz ba'atsa fihim rasulan min anfusihim." Sungguh benar-benar Allah memberi nikmat kepada orang beriman. Karena Allah mengutus seorang rasul dalam kalangan ureuëng nyang beriman dan dari kalangan ureuëng sendiri, yaitu manusia cit, yatlu 'alaihim ayatih, yang membaca ayat-ayat Allah, wa yuzakkihim, kemudian membersihkan mereka. Membersihkan. Wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah, dan mengajarkan kitab dan hikmah. Ha, nyang peureulée tameungerti, takaji lé geutanyoe, tasadari, tainsafi dari ayat nyan peue? Pertama, neuutus rasul lé Allah keu geutanyoe manusia nyan nikmat. Nikmat nyang paleng rayeuk. Tanyoe han mungken tateupeue di depan tanyoe na neuraka. Han mungken tateupeue na syurga. Setiap manusia ateueh nama lahé sebagai aneuëk-aneuëk manusia akan berhadapan dengan neraka dan syurga. Han tateupeue ata nyan. Meunyoe hana neukirém utosan, teuyabi thée bak tanyoe. Meuseu hana tateupeue na neuraka na syurga, hana tateupeue na padang mahsyar ribuan tahun udeb idéh, sigohlom tamong neuraka bagi peunghuni neuraka, tamong syurga bagi peunghuni syurga. Meunyoe hana tateupeue bahwa lheueh maté nyoe tanyoe beurada di alam kubur, alam barzakh, nyang hinan na siksa kubur, na azab kubur, hinan na malaikat Mungkar dan Nakir. Meuseu nyan hana tateupeue, mungken tanyoe leubeh binatang daripada binatang akai teuh. Meunyoe hana tateupeue. Soe peuteupeue ata nyan? Ha, mungken tateupeue keudroe teuh. Karena hal gaib, hal di akhirat, hal yang gaib-gaib yang berkaitan dengan alam malakut, hana bak geutanyoe keumampuan untuk tadeteksi, tatu'oh. Azeub kubu nyan han jeuet takalon, han jeuet tadeungoe. Idéh, peue na cara takalon, tajingeuk kubu kiban geuazeub. Hana geupeugah alat bak tanyoe tatu'oh kiban geuazeub. Azeub lam kubu bagi ureuëng asoe lam kubu nyan. Kiban nikmat lam kubu nyan, nyan pih han tatu'oh. Pakon? Mata ngon punyueng geutanyoe kon alat untuk nyan. Uroe nyoe peugah canggih that, na alat, na teropong, tiak teropong ateueh kubu han meurumpok. Karena nyan hal nyang gaib. Karena jih nyan alam malakut, kon alam mulki. Ilmu pengetahuan teknologi uroe nyoe nyan hanya alat untuk deteksi hal-hal yang menyangkut dengan alam nyata, alam uroe nyoe. Maka Allah neutus rasul nyan peugah. Ha, oleh nyan neupeurunoe, wa yuzakkihim. Neupeubeureuséh geutanyoe. Nyan pih peubeureuséh nyan kon peubeureuséh tuboh. Nyan hana urosan Nabi. Ya, jak peurunoe bak geutanyoe kiban tapeugét kosmetik, kiban tapeugét nyoe, peugét jih nyang untuk peulagak droe, peugleh droe, nyan kon urosan Rasulullah. Tapi peureulée neupeubeureuséh akhlak, hati nyang beureuséh, jiwa nyang beureuséh daripada sifat-sifat muhlikat, sifat-sifat kotor yang menjadi sumber akhlak jahat. Nyan tugaih Nabi. Sehingga ureuëng gét akhlak. Keujeuet generasi nyang paleng gét akhlak lam donya nyoe seucara generasi. Nyang keuh generasi sahabat. Han tareumpok ureuëng nyan ureuëng brok akai keuh. Meuseu na ipeugah ureuëng nyan ureuëng brok, sahabat brok akai, nyan nyoe untuk geutanyoe ureuëng nyang paleng gét bak geutanyoe uroe nyoe. Dek meunan akai sahabat. Hana soe keuneuk bayangkan. Luar biasa akhlak. Pakon Rasulullah tukang didik. Ahli. Nomor manusia nomor satu. Ileumé ngon nubuah, ngon pangkat nubuah. Kon ngon ileumé cara meurunoe lé geutanyoe. Hana soe keuneuk tandeng. Sehingga cukup gét-gét akai ureuëng. Pakon? Ahli that tukang peugét akai. Meuseu rata-rata geutanyoe brok akai uroe nyoe, meunyoe Rasulullah tukang peugét, pasti jeuet keu ureuëng gét. Han jadeh jeuet keu asoe nuraka. Cuma pakon keu jeuet tanyoe hi-hi teumeujakham nuraka, nyoe hana soe peugét teuh. Hana soe nyang ahli, nyang na leubeh keudroe-droe di inoe. Lagée tapeugét meusén ngon obeng reuloh. Obeng reuloh, hai meusén pih reuloh, obeng pih reuloh. Ha. Gunci pih hana bungong. Hana dong setel pih. Taweng-weng na han weng. Peunyakét brat, ubat hana asli. Dokto kureueng ahli. Jadi wajar meunoe teuh. Seandai jih tanyoe lahé, lahé masa Rasulullah kok bahagia. Hana jadeh brok akai teuh lagée nyoe. Kok gét-gét akai teuh. Nyoe uroe nyoe, kok brok-brok akai teuh. Kaya? Han patéh brok akai. Nyoe ureuëng inong cit tanyong bak lakoe keuh. Kok brok akai peurumoh lôn buka. Ladôm geuié brok latée keuh. Nyoe ureuëng agam tanyong bak peurumoh. Kok brok akai lakoe lôn, dak kuteumé ureuëng meunan nyoe. Mangkét pun mak alah ka leupah ku meukawen laén pitan. Siap kui mandum-mandum peugah brok. Nyan soe nyang brok? Ureuëng peugah brok gob pih brok. Sabab meunyoe ureuëng gét hana jareueng peugah gob brok akai. Lagée peugah ya ureuëng laén brok akai nyan tanda geuh nyan brok. Sabab geupeugah, "Idza sa'al mar'u sa'a zannu." Bila manusia buruk, jahat, dia akan buruk sangka kepada yang lain. Selalu mempersepsikan orang lain itu buruk. Karena droe geuh brok. Su ureuëng inong ya, rata sagoe peugah lakoe geuh brok ya. Nyang kok brok ureuëng inong ya. Nyang ureuëng agam meunan rata sagoe geupeugah akai peurumoh geuh brok. Nyang teudayi geuh nyan pih brok. Meunyoe gét hana geupeugah bak gob. Paleng geusaba keudroe geuh. Peugah-peugah brok asoe rumoh tangga bak gob, nyang brok cit. Pulang curhat bak medsos, bak medsos je, hai deh. Meupakéng lakoe ka curhat keudeh. Nyan leupah meutre lom. Dipike peue ka lé ureuëng laén, peue atra lé nyoe ka. Jadi nyan jeuet keu bukti. That teuk brok teuh mandum. Ka ya? Ha, bék peugah teuh peugah brok gob tanyoe ka gét. Meunyoe tanyoe gét hana peugah-peugah brok gob. Kiban cit meunyoe brok gob saba. Malah kadang-kadang han deuh brok. Karena orang yang baik itu selalu mencari alasan orang lain tidak buruk. Ha, al-mu'min yatlubul ma'azir. Orang beriman selalu yang dicari alasan yang membuat orang itu tidak salah. Wajar gobnyan lagée nyan. Watée tameulakée bak gobnyan han geubi, wajar han geubi, meukeurô geutan. Talakée mutang bak gobnyan han geubi, hana beungéh, hana takheun langsong kriet gobnyan. Nyoe ureuëng beriman pasti geukheun, nyan keuh han geubi, kadang utang droe leubeh jai lom hana ngon geubayeue. Tapi meunyoe ureuëng brok akai, kuk kriet jih, geuék linan. Acam tu. Acam tu. Cit ka na cara peusalah gob. Selalu menilai orang lain itu jahat. Maka meunan roh nyang teukalon. Cuma bék keucewa na. Sabab meunyoe keucewa keu ureuëng laén, payah keucewa keu droe, sabab tan teuk brok teuk. Meupakan keu jeuet meunan, tanyoe han sép doktor akhlak. Han sép doktor akhlak. Lam Islam, hal yang paling pertama geuutamakan peugét akhlak ilée manusia. Maka nyoe keuh neupeugah lé Nabi, "Innama bu'istu li utammima makarimal akhlak." Hanya saja, lôn diutus hanya saja apa? Tentang si hana buet laén. Sitok untuk peugét akhlak manusia. Manusia ingin bahagia dunia dan akhirat, akhlak bukan harta. Kon harta. Brok akhlak nyan sumber penderitaan bagi diri sendiri dan penderitaan bagi yang lain. Aneuk nyang gagal akhlak jeuet keu sumber penderitaan bagi orang tua. Suami nyang gagal akhlak jadi sumber penderitaan bagi istri. Istri nyang gagal akhlak jeuet keu sumber penderitaan bagi suami. Teugeujak bak jalan, geugeureupak cindoi mupok, pakai istirahat lé peurumoh ku. I peurumoh meunan cit, udeb menderita karena akhlak hana gét, akhlak suami hana gét. Kan mah? Oh, peugah nyoe fasilitas nyoe, fasilitas jih roh gohlom. Roh gohlom nyang peurumoh nyang lakée nyoe, ta-eu teuh lé lakoe nyang na, na lah, na pat taandalkan. Ah, ganteng, na keureuja, sumber kehidupan menjanjikan, ya. Keu nyan tapiléh phon. Watée dudoe hai pakai kah karong lakoe sabe. Pane na abang hana perhatian. Man na deuk hana ti. Ya. Deuk titan man hana bajée ngon kasok. Peunoh mari. Mapakon menderita hana perhatian. Hana setia. Ha, jam, dua pokok jih baca alasan. Kan? Hai kamoe tungkum tu, oh. Sabab hai na masalah trok bak kamoe. Hai ka paké ka jak bak teungku, dan ada dah jolé pi. Lakoe bijang kiban cara. Landum, lheueh geumeunikah, hana geujak bak teungku. Dudoe lheueh teumaleuek baru geujak. Ya. Pagai geujak ka mita cara ka leupah, ka lhée roh geutaleuek. Na cara teungku. Man pakon taleuek lhée, pane na cemburu. Ha, cemburu. Meuhinoe kiban. Payah peue jih na buta, hajat sit. Nyoe hana cara laén. Beureukan teumaleuek gara-gara cemburu, dudoe peucina buta pih jeuet. Pokok jih dum salah. Dum salah. Meupakan keu jeuet meunan sabe. Hai ka galak ikot soe laén. Keu soe galak ai? Na awak tanyong-tanyong tapi bak jih, tanyong sudah makan? Ya, keu awak tanyong-tanyong ya. Hai nyang bloe breueh lakoe, nyang bloe breueh lakoe. Kan? Teupajoh ata lakoe. Jih tukang tanyong-tanyong sagai. Sudah makan? Ma na itanyong sagai. Sudah makan beras suami? Nah, na itanyong meunan. Nah, sudah bangun? Ya. Dudoe ka gét ureuëng jih, ka hana gét lé, ka gét ureuëng tanyong-tanyong sudah makan ngon ureuëng bibu. Kan? Ya. Ka gét ureuëng tanyong-tanyong sudah bangun ngon ureuëng bloe kaso ngon bloe peurata. Ka gét ureuëng jih, ka hana yum lé ata suami, leupah meuntre. Nyang na keu suami si keucewa sabe-sabe. Hai, kamoe agam pih lagée nyan. Bak peusalah ureuëng inong. Pacaran bak peusalah gob. Padahai ureuëng inong seujra geuh. Jak u blang sama-sama. Woe sama-sama. Trok keudeh u rumoh, i ureuëng inong uroe aneuk. Lheueh nyan geutanggong bu lom, ureuëng agam keudroe. Geupi keudroe. Ramé kibang geuh akai ureuëng inong han deuh. Peue nyang na buet ureuëng agam geubantu lé ureuëng inong. Nyang geupeubuet lé ureuëng agam mandum geubantu lé ureuëng inong. Nyang geupeubuet lé ureuëng inong lheueh hana geubantu lé ureuëng agam. Hai mulai mumé, pajan ék tabantu lé tanyoe. Nyan mumé lom di siat, jok hana cara. Kan nyan theun risiko. Mah hana gét ureuëng inong. Kan? Ya, dan peugah keu nyan, seubeuna jih mandum persoalan-persoalan konflik nyoe selesai apabila kepribadian punya akhlak. Karena manusia yang na akhlak pasti tidak menyakiti yang lain dan selalu sanggup tahan kalau disakiti, aman. Peugét akhlak tanyoe udeb lam donya nyoe, geuyue geutanyoe beujeuet keu ureuëng ilée phon. Antara laén, nyang paleng peunteng, jangan menyakiti yang lain, jangan menzalimi, dan selalu tahan kalau disakiti dan dizalimi. Sabar. Selesai masalah. Ya kan? Baleuh keunong teunak, he, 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 geukhem. Pakon neukhem baleuh keunong teunak. Man pakon neukhem, laba. Pakon laba, pahala saba. Cok pahala saba. Sidroe ka laba lom pakon, tanyoe ka lheueh keunong teunak tiga. Man pakon mak, gobnyan tukang dosa, sidroe na pahala. Pahala saba. Ha, ikheun lé gob keu gobnyan ipeugah teuh meulikot beurangkapeue ikheun macam deuh ikheun. Teunang, pakon teunang that sidroe. Tanyoe bali hadiah pahala keudroe. Nyan bina pahala jih keudroe mandum, meunyoe hana pahala cok dosa tanyoe keu jih. Jadi na konsep droe ureuëng beriman, hana masalah jih. Oh, izalimi lé gob. Nyang bék droe geuzalimi gob, meugob zalimi gobnyan, peue masalah? Nyan mandum investasi akhirat. Orang beriman lagée nyan. Nyoe tanyoe kan BO ikheun keu tanyoe, meunyoe gohlom tabalah, tacacah-cacah, hana puas teuh. Jih keu tanyoe, tanyoe hana teungeut. Peue urosan? Pakon hana teungeut, leupah sakét até. Soe até sakét, até droe. Gob kheun até tanyoe sakét. Meunyoe sakét até jih hana masalah. Tak biarkan droe teuh sakét até. Até sakét até, soe até sakét. Boh droe até sakét até neukeu gob, nyang sakét soe até. Peue mangat teuma sakét até? Hana mangat kan? Ha, maka ureuëng na akhlak tidak mampu disakiti. Dah hana peureulée nyang keudua usaha, han geusakiti até droe geuh. Maka geupeurunoe teuh iéleumé mandum. Iéleumé lam agama. Beutôi-beutôi dudoe tareumpok keuseumpatan, dunia bahagia, akhirat bahagia. Singoh pahala nyang paleng le, pahala gét akhlak, kok jai pahala. Bahagia nyang paleng bahagia udeb lam donya, beugöt akhlak. Donya nyoe tika lagée droe jih. Bék na reuncana jak robah donya nyoe beulagée syeuruga, hana teungku. Memang hawa teutahayal macam-macam jeuet donya nyoe, tapi keunyataan donya nyoe teutap darul mihal. Siap-siap. Donya nyoe ié raya, donya nyoe ombak. Nyang penting belajar berenang. Watée trok ié raya, trok ié raya deh. Meurunoe meulangue mantong. Nyang bék tajak putôh ié raya. Ha, ti. Iba mé teuh. Makanya akhlak hal yang paling penting. Untuk ilmu manusia berakhlak, nyoe keuh deungon lhée boh ilmu nyang neumé lé Rasulullah. Karena akhlak nyang neumé lé Nabi, akhlak nyang berfondasikan iman, berfondasikan tauhid. Maka geupeugah teuk, pertama tauhid ilée. Tauhid. Tauhid turi Allah. Ha, beriman kepada Rasul, beriman kepada uroe akhirat, seluruh rukun iman. Yang kedua, tauhid amal. Nyan keuh tasawuf. Tasawuf nyan, nyan terjemahan dari tauhid. Bagaimana mengamalkan tauhid? Ya, lewat ilmu tasawuf. Arti jih, ureuëng nyang meuilmu tasawuf adalah ureuëng nyang berakhlak karena mengamalkan tauhid. Oleh nyan ilmu hareuem-hareuem. Han mungken manusia gét akhlak meunyoe lam dada hana ilmu. Hana mungken. Oh, reuncana peugét akhlak. Dan reuncana jeuet. Tapi meunyoe hana ilmu, reuncana-reuncana mantong. Maka, nyoe nyang neuwarisi lé Rasulullah. Pertama, ilmu. Yang kedua, mengamalkan ilmu. Warisan yang membuat manusia siap hidup, siap mati. Hasanah fid dunya, hasanah fil akhirah. Maka itanyoe uroe nyoe, alhamdulillah, na dayah-dayah nyang lagée nyoe. Teumpat untuk bi ileumé keu aneuk nyoe. Teumpat tawarisi ileumé. Tapi ureuëng seumeubeuet nyoe hana keuwajiban geuh that-that geujak peumalém aneuk gob. Nyang wajéb phon aneuk droe geupemalém. Cuman geubantu aneuk ureuëng laén. Maka, tanyoe berterima kasih keu ureuëng nyang tem-tem peubeuet aneuk tanyoe. Bunoe lôn deungoe geuharab nyoe keumudian dayah nyoe beumaju keue, kan? Nyoe barô beutôi maju keue, kon beuet po tanoh uroe nyoe, kon beuet po fasilitas uroe nyoe. Buet geutanyoe nyang po-po aneuk. Barô ramé ureuëng tem seumeubeuet, barô ié-ié seumeubeuet aneuk geutanyoe, nyan sangat teugantung bak ureuëng chik. Uroe nyoe kadang-kadang hék tapeubeuet aneuk, aneuk ureuëng meumasalah ngon ureuëng chik. Masalah ureuëng chik, ma kamoe hana that meujeuet meuceurita pih teuntang peugah brôk-brôk aneuk. Teuma até taneuk peugah, bak tajaga peurasaan. Tapi han tapeugah, payah tapeugah cit. Sabab lôn aneuk teungku lôn. Nyoe bèk lé, nyoe peurasaan aneuk teungku jameun. Ya, kiban yah jeuet keu teungku. Curhat, curhat, curhat. Ha, muphom. Ron. I kamoe aneuk teungku kadang-kadang pikiran. Ilôn rôh ubit-ubit, lôn eu aneuk ureueng laén, ka ibloe tangen mini, ilôn ngon tapak tu jak. Udong pikiran, peue hai geubloe teuma, gobnyan lheueh na aneuk geujok bak yah geutanyoe. Iya, geumita rezeki laju dumpeue na keu aneuk geuh. Iya, yah geutanyoe, pane na lalu peutimang aneuk gobnyan, itanyoe meudeurita teuteuh. Nyang kheun aneuk ka jadi peusalah aneuk miet, aneuk miet lôn nyang meu, pane salah aneuk miet tu. Ulèe lôn eu lom teungku lam gampông. Naseb jeuet keu peurumoh teungku. Naseb jeuet peurumoh teungku beusoe masalah. Jak jok ju aneuk geuh deh. Bak, ya, peurumoh teungku beuet teuh malam. Nyan, peubuet peurumoh teungku teuh beungoh. Gapeuh ka meusiseue. Ya, gapeuh batai ka meusiseue. Rupa jih beuklam sigohlom ié. Peugah bola, peugah hana bola laén, bantai peugah bola, disipak bantai, meusiseue gapeuh. Ladôm tông ié, itu bie ié. Ya, duek ié. Rah ié pada teungku. Cuma kadang peurumoh teungku ka na peurunoe saba, na fahla. Ka keuh, pita baru pike keu fahla na. Watèe lakèe péng bulanan minyeuk payan. Hai jameun tinggai 50 rupiah minyeuk payan. Nyoe kan keubalong teungku laén. Peue ilèe teungku nyan, peue geujieb minyeuk payan? Toh nyang kali baru lheueh tajok 50 rupiah. Nyoe ka 50 rupiah treuk. Jadi pandangan jih seakan-akan nyoe keuwajiban, kon jasa baik. Man meunyoe meunan kon teukeujot, keuneuk lheueh bui aneuk miet-aneuk miet laén, tayue naseb teungku lagèe nyan, hana cita-cita jeuet keu teungku. Cita-cita nyang bèk keu jeuet keu teungku. Hai aneuk miet nyang beuet-beuet nyan watèe yue. Meunoe keu jeuet keu teungku. Ya Allah, Tuhanku, iro ku, nyang cita-cita bèk jeuet keu teungku. Meunyoe hana teugenerasi lé laén dudoe, kaya i. Leupah phé udép. Nyoe jeuet keu teungku leupah phé udép. Jadi hana orientasi. Cuma meunyoe aneuk miet lawét nyoe, leubeh parah lom. Jangankan kon keu teungku, meuseu orientasi udép beujeuet keu teungku ureueng seumeubeuet, keu kon teungku pih hana orientasi lé. Nyan leupah parah lom uroe nyoe. Ci tanyong-tanyong, aneuk miet lawét-lawét nyoe, ka peue cita-cita? Hana teupeue pih. Hana mi teupeue pih cita-cita ai. Nyan leupah bahaya aneuk miet hana cita-cita. Nyan ureueng malém nyan ka malém geuh, kareuna na cita-cita malém awai. I ureueng kaya meunan si na cita-cita keu kaya, walaupun dudoe teugeudi lé Allah. Uroe nyoe, sapot tan lé cita-cita. Aléh kiban jeuet aneuk tanyoe keue. Nyang na jih cita-cita per hari. Medsos, game. Ha, mita péng, rot judi, chip. Hana seujarah manusia bansa nyoe maju dan kaya hebat ngon judi mita péng. Hana. Ya, pih leupah bahaya lom. Maka nyoe, tanyoe nyoe nyang ka na aneuk miet, alhamdulillah, nyoe aneuk ka na lam dayah nyoe ka paih bacut. Tapi uroe nyoe lôn ka lheueh sadar. Ka lheueh sadar uroe nyoe. Ketimbang awai. Nyang hana sadar leubeh le sit lom. Uroe nyoe ka mulai jak jok aneuk u dayah. Jok sikula SMP geu-eu nyang boarding. Jak jok, kaya geuh, keunong narkoba, ha, dekadensi moral, kaya geuh, jak jok dayah. Cuman sayang, i dayah pih han lat. Ilôn nyoe thon phon, asai thon barô nyan, wajeuem sagai buka. Paleng siuroe buka peundaftaran nyan trok baju. Lheueh nyan trok jok ureueng klik, teuma lôn sidroe, teuma lôn sidroe. Hai, sidroe droe, sidroe droe, pih 200 droe, 300 droe, pih mandum geuh nyan sidroe sagai ureueng. Itanyoe hana pat meutalhai pih. Hana hom. Hai, blek na lah péng i dayah uroe nyoe. Meuseu péng untuk anggaran keu dayah. Alah i Banda Aceh na pokir. Hai, nyan pih nyang meurumpok-meurumpok sagai. Meunyoe lam anggaran murni, si hana soe bahai. péng geudayah. Cuma hideh masyarakat. Udeb lam dayah nyoe kon lagée udeb saboh rumoh tangga. Kon peureulée keu ruang beulajar tok, pat itong iék pih meunan, pat itong ék pih meunan, pat manoe pih na, pat éh pih na, lagée lam rumoh tangga. Alah ikhlaih teungku seumeubeuet. Iroh doa lom nyoe hana teungku ngon kamoe. Hai lôn teuingat lôn Abon Samalanga jameun. Teucerita teuntang kiban romantika tateungku. Cerita tahu peurunoe. Beuh keu lé Abon Aziz bak lôn. Saban laén lagée nyan teupeugah. Nyan i kah hana katu'oh lom nyoe gohlom ka teungku gelong keu. Watée ka teungku singoh barô katu'oh. Ilôn lôn pike. Lôn pike lôn tu'oh, kiban hana tu'oh. Tanyoe pih lahé teuh aneuk teungku pun hana tu'oh. Tapi dudoe barô muphom bit hana tatu'oh jameun. Ha, alah beurayeuk saba. Nyang keujeuet nyoe teungku-teungku hana saba, hana peugah peudong dayah. Jadeh gak weh. Bri gai geuh. Jra geuh. Cuman, hanjeuet bri gai nyoe teungku. Batat aneuk miet kan. Hai nyoe watée geujak jok u dayah, si geupiléh nyang paleng batat lam kawan. Geujak jok i kula, han ék glah. Geupeuduek i rumoh, ipoh adoe. Geupeuduek i kidée, icok péng. Alah, jok keudeh u dayah. Keudeh u dayah, jok keudeh bak teungku. Nyoe hana cara u dayah. Keupeue? Calon ulama masa depan. Calon keu calon ulama, ya, geupiléh keu calon ulama. Trok keudeh. Meunyoe tayue seumampôh, peujampoh ipajoh. Hai dudoe lheueh peugah peujampoh, bina tabloe peujampoh, dudoe meumamé hana teuho lé peujampoh. Jangankan puréh goi hana meuho, puréh hana meuho. Meunyoe ka ipajoh. Gayông, iwiet. Iwiet. Geujak dan jak u dayah si kan uruh-uruhung dum. Cowa irom nyoe, irom ngon ni. Dudoe ipeucrok ngon gayông, irom gayông-gayông. Nyang keu nyang bui. Bui ci bayangkan, meunyoe geutanyoe hana saba, hana treb stres teuh. Teuma keuneuk bayang, lhèe boh i rumoh mantong tublen teuh. Hai lhèe boh, peuet boh i rumoh tublen teuh. Cit tanyong bak ureueng inong kan? Meunyoe na aneuk geuubeut-ubeut meusigoe meuseupeuet boh, tanggong mandum. Nyan siuroe padit goe kheun bèk. Bèk hai nyak, bèk hai nyak. Hai, cok, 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 ka jipok glah, hai bèk hai nyak. Hai tram-tram pintoe, bèk hai nyak, bèk, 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 bèk. Nyan tapi ngon geumeuratéb le kheun bèk. Ya kan? Bon cit bayang kamoe jeuet keu teungku. Malah kakeuh, kakeuh jeuet keudeh kiban tapeugah teumandang danggai. Ha. Ya, dan neupeugah beumuphom iron bacut. Teuteulakèe sumbangan dayah beumuphom. Ha, bèk ya neukeuseunang teungku. Lalu ya keuseunang teungku. Teungku ka geuék moto, meusti geujak geuteupah. Ya, ladôm si meunan ya. Hanjeuet sagai seunang, seunang gob. Jadi lam hai nyan, nyang peureulèe taneuk peugah peue? Kon dijak balah jasa teungku. Teutapi adak jeuet, nyang geuhon-geuhon geuh nyan sama-sama tapeuphôi. Bèk ya iduek teungku gampông tanyoe. Ci wak droeneuh inoe gampông peue rah? Gampông meuseujid. Kok geuh neuhargai ureueng-ureueng peubeuet aneuk neuh. Nyan ureueng carông-carông sapat keunoe mandum. Nyang carông soe? Aneuk tanyoe kan? Nyoe watèe neueu soe-soe teungku tinggai hinoe, han ék dong. Han ék dong, leupah masalah lingkungan nyoe. Nyan keuneuk leubeh ureueng laén hana trok. Keuneuk leubeh nyang bangai soe, nyang jahé soe, aneuk tanyoe tadi kan? Tanyoe meunyoe tasadari, nyoe tasadari. Nyan tanyoe mandum na aneuk teuh, hai lôn pih na, droeneuh pih na. Kira-kira, kiban keuadaan masa di saat tanyoe hana lé jih dijalani keuhidupan. Na masa sulit, na masa susah, udeb jih lam keumiskinan, udeb jih lam peundeuritaan, tanyoe hanjeuet tabantu. Paki naseb jih meunyoe jih hana siab deungon udeb phét? Tapi meunyoe seb akhlak, seb keusabaran, seupahit apapun keuhidupan donya nyoe, jih seulamat, mampu dihadapi deungon seunyum. Hana jak peumasalah peundeuritaan nyan. Tanyoe hana peue-peue, aneuëk geutanyoe carông ié meulangue, hana teumakot tanyoe na ié raya. Tapi leupah gundah teuh. Musém ié raya, ié raya, aneuëk geutanyoe hana tapeurunoe meulangue. Pakri aneuëk lôn lhab. Meunoe lah meunyoe aneuëk han seb iéleumé, han seb akhlak, han seb agama. Hancur jih ngon donya nyoe. Nyoe aneuëk geutanyoe, aneuëk inong geutanyoe hana tapeurunoe akhlak. Tapreh-preh mantong, janda italeuek lé lakoe. Meunyoe aneuëk agam, hai tapreh hai tui peurumoh. Man udeb cukup jai masalah. Ka jeuet meunyoe meurumpok lakoe nyang saba, i saba. Meunyoe meurumpok saboh lumboi, teung bayeung dia keurungkong keunong tujoh aneuëk nyan. Kan? Maka persiapkan anak yang siap menghadapi tantangan kehidupan. Mandum ngon iéleumé agama, ngon akhlak. Itu mé cara udeb beragama yang benar, yang lurus. Nyan gato meundola agama. Karena ad-dunya darul mihan. Dunia nyoe negeri cobaan, kon lagée tahayal jih. Perjalanan jih penuh liku-liku, yang sering tanyoe terdampar lam kenyataan yang hana pernah tainginkan dan tabayangkan sebelum jih. Ngon iman dan akhlak mampu dihadapi dengan senyum semuanya. Bisa terselesaikan. Maka peureulée iéleumé agama. Nyan untuk pribadi. Untuk kehidupan secara umum, nyoe ka neupeugah lé Nabi. Peugah lé Nabi, "Sayati zamanun ala ummati yafirruna minal ulama wal fuqaha, fayabtalihumullahu bi tsalasi baliyatin." Bak saboh masa singoh umat lôn menjauh dari ulama. Maka neupeutreun bala lé Allah lhée boh bala. Peue lé phon bala phon? Ka neukirém penguasa-penguasa yang zalim, yang menzalimi rakyat. Peue makna jiôh dari ulama? Nyoe ulama nyoe maksud ulama yang mampu memerangi kejahilan dan membangun akhlak. Apabila hana lé toe ngon ulama, maka gadôh iéleumé, jahé dan hana akhlak. Ureuëng-ureuëng nyang hana akhlak nyoe, yang satu jadi penguasa, yang satu yang dikuasai, yang satu menzalimi, yang satu terzalimi. Pakon? Memang ka sama-sama hana akhlak. Nyoe fenomena uroe nyoe. Jadi, hanjeuet peusalah pemimpin, sumber kesalahan, kejahilan, menjauh dari nilai-nilai agama. Maka kiban cara ubena generasi nyang mandum, ilmu fardu ain harus tersampaikan merata. Jih na iman, kadar minimal fardu ain, na akhlak, tahu halal haram, nyan beumeurata beuna, beutersampaikan. Han seb ngon carông. Meunyoe ureuëng hana iman, hana akhlak, carông, maka jeuet keu ureuëng zalim nyang carông. Ureuëng zalim nyang carông leubeh beubahaya ngon ureuëng zalim nyang bangai. Ureuëng nyang lagée bui leubeh bahaya dari bui sendiri. Han padé? Pakon hana that bahaya bui? Karena bui hana jai kula jih. Hana carông jih. Paleng jih ceumucu ata lam lampôh nyang hana gét pageue sagai. Nyang hana soe-soe jaga sagai. Jak cu boh bi. Itu rumoh jih cu jih. Anjing sungkét pintoe. Pih nyoe ureuëng lagée bui. Buat be asé jih carông jih. Tatembok pageue lampôh, peugah nyoe ni jih. Bui nyan nyoe lheueh tatembok, lheueh tatarek, hana iteu'oh lé jih. Tuha sa, ka keudeuk-deuk keudeh kiban peugah teuma. Cara hana lé. Maka lam Islam geupeurunoe didik ilée akhlak ureuëng beugét. Beuna iman lam dada, beuyo haleue hareuem. Kalau tidak punya akhlak akan menjadi manusia yang zalim, tidak tahu halal haram, maka akan menghalalkan segala cara. Dudoe mengeluh teuk. Maka uroe nyoe peureulée nanggroe tanyoe gét ukeue, Aceh gét ukeue, bansa tanyoe gét ukeue, sampaikan agama secara merata tersampaikan. Meuhana sih. Ma uroe nyoe kiban cara nyang keu tanyoe payah tabeudôh. Nyoe dayah-dayah nyoe han seb anggaran, ni anggaran kamoe. Ha, ni han seb. Ha. Jadi payah umat sendiri bangkit, bantu-membantu. Setelah nanggroe nyoe merdeka, nyoe dayah-dayah nyoe bertahan, tok karena keikhlasan para ulama. Meunyoe kon ngon keikhlasan, hana soe jak peutheun dayah. Meunyoe kon tapike keu akhirat jeuet keu amai, soe jak theun nyang inan. Hana. Hai le deuh jeuet peugah péng meunyeue, imutang hana bayeue-bayeue. Péng meunyeue kan. Hana bayeue-bayeue. Mai lakée meu'ah sagai bak teungku nyoe hana beulanja. Keupeue laén na beulanja. Ha, bajée barô, model barô na beulanja. Nyang keu pendidikan aneuk hana. Hai sabat dayah lom. Maka keu beulaku jeuet droe. Tapi alhamdulillah, lôn peugah uroe nyoe, alah ekonomi masyarakat hana that gét. Ya, maka na soe jak beuet. Ihai, pakon ija beuet até itoh ék, i dayah lam ék itoh. I rumoh pih lagée nyan. Teumpat éh hana gét, hai ideh pih meulasah éh, bupeue masalah. Teutapi meunyoe ideh i rumoh ka gét fasilitas, ureuëng chik gét ekonomi, ban tajok u dayah meu'ai moe lakée woe. Hana biasa jih. Hana biasa pahit. Ha, cuman seubeuna jih leubeh gét nyoe i dayah nyoe sit peurunoe pahit. Ilong jeuet neuteu'oh, jeuet lôn keumukoh teuh beuet teuma. Jeuet keumukoh. Gotong royong. Gotong royong tuléh nan jeuet keumukoh. Itanyoe ideh meutateu'oh tan keumukoh. Kibai kat nibai tan tateu'oh. Gotong royong sit. Maka peue jak gotong royong? Dudoe teuh lôn pike-pike sit, jak gotong royong bak retak-retak geutanyoe sit rugoe. Watée lôn kalon meunoe, hai, jipeugah murit jak bantu teungku, teungku gotong royong. Pane jak ubé buet? Jak peujrat teungku. Hai gotong royong. Watée keumukoh tanyoe le ro padé ateueh tanoh. Óh lheueh nyan habéh keu beulukat, hei iya. Lheueh deng-deng ateueh ateueng, lheueh nyan jak woe. Meunyoe tapeuupah siteungoh nyan, hinoe habéh keu beulukat, habéh keu iro padé deh. Cuma bak geupeurunoe na. Sehingga kheun Abon, ha, teuingat lôn geupeurunoe lé Abon nyoe. Nyang yue jak u blang yue seumula awak inong. Pane na mandum awak inong jeuet seumula. Peutama seumula han jeuet keu lintah gli. Idong-dong keudroe tateueng. Hai, bék ka pike kah lakoe keu Pak Camat mandum. Ya, treun. Seumula keuh. Ha, mungken gampông han jeuet seumula, trok u dayah jeuet. Maté pula padé lé kiban patah-patah na. Tapi hana bupu. Nyan peugah meunoe, kok hék keureuja deh. Kon hék keureuja, hék ya ilanya gurée, tapi gurée geutheun ilanya mangat cara. Mangat bék beu-o. Karena geuwasiet tanyoe kah meunyoe beu-o teungoh jeuet keu ureuëng peungeuet gob. Hanjeuet beu-o, sabab tanyoe ureuëng teumeungeut gob nyan ureuëng beu-o keureuja kan. Paléng mangat geupeungeuet-peungeuet ureuëng laén keudroe. Hana hék payah keureuja. Leuhék gob keureuja mita péng, jak peungeuet ureuëng nyan lé kan. Mutang na geubayeue. Teumutang takot teuleumik-leumik, talakée bayeue pucok teuleumik aja cok. Ya, akibat phon beu-o keureuja nyang haleue keudroe. Jadi warisi iéleumé nyoe nyang penting. Meunyoe peureulée inoe beudeb droeneuh nyoe, neuhargai ureuëng nyang na iéleumé. Ha. Dudoe aneuëk-aneuëk miet nyoe watée beuet, hargai gurée. Meunyoe sombong ngon gurée, meurasa gurée nyan leubeh ubit bak tanyoe, tanyoe leubeh hayeue, nyan hana meurumpok iéleumé. Iéleumé nyoe lagée ié. Peurtama, hai duek bak teumpat nyang manyang, imita teumpat miyueb jih. Ha. Al-ilmu harbun li fatal muta'ali, kal ma'is saili harbun li makanil ali. Ilmu lari dari pemuda yang sombong, merasa dirinya tinggi, hebat, seperti air lari dari tempat yang tinggi. Hana meurumpok iéleumé keu manusia nyang hana tawadhu, hana hormat, hana tawadhu keu gurée. Beutôi-beutôi hormat. Harôh hormat keu gurée baru meurumpok iéleumé. Jadi alhamdulillah tanyoe inoe. Nyoe tena, to nyoe Teungku Amphon nyang jok lagée nyoe. Ka geubri pangkai lagée nyan peudeb. Nyan bék taseurah bak gobnyan mandum-mandum. Karena nyoe keupeuntengan untuk tanyoe mandum-mandum. Ha, sehingga aneuëk tanyoe inoe, meunyoe na peundidikan nyang paih, mandum beuruntung. Meurasa beuruntung. Na soe jaga, na soe bri iéleumé keu aneuëk tanyoe. Ci bayangkan, aneuëk nyang tabiarkan hana iéleumé. Nyan keu ureuëng chik hana manfaat nyoe. Hai, harta warisan jiteurimong. Teutapi, tuwoe keu ureuëng waréh nyan, keu nyang bi warisan nyan tuwoe. Nyang na mupaki adoe ngon aduen. Tapi meunyoe teuwarisi iéleumé, nyoe leubeh beuruntung ureuëng chik. Beutôi-beutôi jeuet keu aneuëk. Tanyoe harôh tasadari droe teuh, han seb amai teuh. Droe keudroe pajan seb that amai. Peu kheueh aneuëk nyan jeuet keu tukang tamah amai tanyoe? Teugantung kiban tapeulaku. Meunyoe jih ureuëng nyang beupikir teuntang keuampunan dosa, seulalu munajah bak Allah, ilakée amphon dosa bak Allah. Di saat ilakée amphon dosa droe bak Allah, pasti ilakée amphon dosa ureuëng chik. Dan jih gét item peubuet ibadah kareuna geutanyoe peurunoe, kareuna geutanyoe useuha, nyan peue nyang ipeuamai, diamai lé jih, jeuet keu pahala bagi ureuëng chik. Pakon na iéleumé jih? Kareuna geutanyoe jak jok jih bak peundidikan. Kareuna geutanyoe useuha jih jeuet keu ureuëng ibadah. Nyan ibadah jih nyan mandum-mandum meunjadi amal bagi ureuëng chik, kareuna hasé useuha ureuëng chik. Na aneuëk lhée boh, man lhée boh na ibadah, meunjadi pahala bagi ureuëng chik, walaupun hana meudoa keudeh. Pakon? Kareuna ureuëng chik jeuet keu seubab aneuëk nyang lagée nyan. Kon jeuet keudroe. Maka bahagia bagi ureuëng nyang mampu geuwarisi iéleumé dan agama keu aneuëk. Harta lumboi dua. Sehingga lé para ulama-ulama, dai lôn teumé na hai watée beuet-beuet lôn i dayah jameun. Na aneuëk teungku-teungku, aneuëk ulama-ulama tu. Le nyang geuwasiet keu aneuëk, "Hai neuk, antong lôn mantong udeb, nyoe lôn warisi keu kah iéleumé. Kajak beuet jeuet lôn mita péng. Bék kapreh harta, hana harta bak lôn. Meunyoe kah na iéleumé singoh katem lagée lôn yue, inoe lôn warisi keu kah iéleumé, kah bahagia. Meunan geuwasiet. Nyang peureulée taneuk peugah lé tanyoe peue? Mewarisi agama dan ilmu jauh lebih penting, lebih bermanfaat keu aneuëk tanyoe ketimbang takeubah harta. Hana peue yo teuh hana lampôh teumpat peugah rumoh, bék yo, tapi beuleubeh yo meunyoe hana iéleumé untuk jih diibadah, dijalani keuhidupan. Rumoh nyan na keudroe, asai na tanyoe. Kalau agama sukses, dunia juga tidak apa-apa. Karena peugah ureuëng nyang niet akhirat akan meurumpok donya. Tapi ureuëng nyang niet donya, nyan akhirat hana meurumpok, walaupun donya meurumpok. Maka nyoe nyang penting, apapun talakukan, nyang penting agama nyoe beutateumé keubah keu aneuëk tanyoe. Beuleubeh dari agama nyang tarumpok keudroe teuh. Itu fungsi seorang bapak, itu fungsi seorang ibu. Aneuëk nyang ka na iéleumé singoh, irasa perjuangan mak dan ayah jih. Kapan pun akan teuingat, karena nyan ayah lôn betapa gigih ureuëng chik lôn geujok iéleumé keu lôn, geumeuabéh. Deuh yum mata nyan. Teungoh meunyoe trok lam syeuruga, seuduek-duek keudroe pakon droeneuh tamong syeuruga, ilôn yah kupai, mak kupai. Mangat kah ho ka lam neuraka, ijih yah ngon mak, hana saban ngon yah lôn. Nyang rhot lam neuraka lagée nyan, iroe seandai jih, jih yah ku, jih ma ku, kon lagée nyoe lam neuraka. Tapi lagée hana geureupeue meusapeue. Aneuëk ngon leumo peunteng leumo. Nyoe leumo hana iwoe mugreb tinggai ho ka ijak. Kamé ho ka ijak. Aneuëk hana iwoe trok mugreb tinggai ka talé ho ka ipeutak. Padahai leubeh berharga anak itu aset dunia dan akhirat. Ha. Maka agama geuhadir. Bagaimana supaya anak bermanfaat kepada dirinya, bermanfaat kepada orang tua, beragama. Allah ka geupeutrön rasul. Geujak bri thée bak geutanyoe. Karena aneuëk nyang lahé bak geutanyoe kon lahé hanya sekedar hinoe idéh lam donya, jih akan berhadapan dengan resiko. Akan dihadapi neraka dan syurga, akan dihadapi azab kubu, akan dihadapi kehidupan dunia. Fasilitasi bak jih modal nyang sanggup dihadapi dunia, dihadapi akhirat. Teuh modal nyan, nyang keuh modal nyang neuwarisi lé Rasulullah. Pastikan aneuëk geutanyoe ilée glah iéleumé fardhu ain. Dan beuseulalu jih beurusaha ipeuglah iéleumé fardhu ain, nyan hanjeuet han. Mandudoe fardhu kifayah, tamah pula ilom iéleumé, silakan setelah selesai fardhu ain. Nyang bék tanyoe meunoe, leubeh peunteng fardhu kifayah ngon fardhu ain. Hai iéleumé fardhu kifayah, kifayah peunteng. Jih beu ahli ekonomi, ahli pertanian, ahli kesehatan. Nyan si lam iéleumé peureulée kifayah. Tetapi menjadi berdosa apabila atra nyan dilakukan lé ureuëng nyang gohlom selesai iéleumé peureulée ain. Bah keudeh beuluwah-luwah iéleumé peureulée ain. Boh iéleumé agama nyang peureulée kifayah, boh iéleumé dunia untuk kemaslahatan udeb nyang peureulée kifayah. Tetapi harus selesai fardhu ain. Hana arti iéleumé luwah fardhu kifayah nyoe iduek bak ureuëng gohlom selesai fardhu ain dalam persepsi iman, dalam kacamata iman. Karena iéleumé peureulée kifayah nyan, nyoe inoe keuh iéleumé umum. Sebenarnya jih lam agama tu, na istilah iéleumé peureulée kifayah. Nyan jih peulengkap. Seumaken na iéleumé peureulée kifayah, seumaken leungkap bagi ureuëng nyang na pokok. Sabe lôn peugah ilôn. Meunyoe ibarat pakaian, peureulée kifayah nyoe, nyoe keu ureuëng agam luweue. Peureulée ain luweue. Peureulée kifayah bajée. Hana arti lagak bajée bagi ureuëng nyang hana sôk luweue. Na lagak ureuëng bajée paih lagak, na jas macam dasi lom, uyueb hana sapeue na. Ureuëng waras tokon. Pungo tokon. Keuneuk kalon ureuëng sôk jas, sôk kacamata, Iyup hana sapeue, ya, ya, keunoe. Nyan peue tari ureuëng meunan? Pati neukheun ureuëng pungo kan? Meunan lah ureuëng. Tinggai iéleumé peureulée, ureuëng droe beriman. Geukubah iéleumé peureulée, geupeusempurna iéleumé kifayah. Memang hayeue that iéleumé nyan. Teutapi, lagée ureuëng na bajée hana luweue. Jilbab na, bajée na rok tan. Ha, keupeue teuma tari that? Ha, barô béreh. Ha, beuna nyang pokok ilée, dudoe barô peusempurna. Memang uroe nyoe sabab pakon hana yum dayah, sabab hanjeuet keu PNS. PNS lah ulée. Ureuëng maju kon nyang ka teumiké, jeuet-jeuet tan-tan di PNS nyan. Nyang penting bahagia donya, bahagia akhirat. Kan ubit that target. Uroe nyoe nyang kana dum hana lewat, nyang laén mantong cita-cita keunan. Hana deuh takalon. Sayang, hana sayang takalon. Nyang ka lewat dum ha, nyang ka lheueh-lheueh nyan dum. Oh, tajok hana lapangan kerja, ya, lamar. Siribée ilamar, nyang na lewat 10 droe. Bék lagée mental pikiran tanyoe lagée mental ureuëng bloe buntut. Gadôh takalon ureuëng keunong, hana takalon ureuëng hana keunong. Hai ureuëng bloe buntut ka kalon ureuëng keunong, nyang keunong waroe. Nyang ka meuteng paneng nama siribée droe. Hana kalon ureuëng jih. Nyang kalon tok ureuëng keunong. Udeb beumandiri. Maka dayah nyoe leubeh mandiri jih. Mandiri phon. Geujeueng deuh teumpat dayah si peujra lé phon. Beudôh suboh. Aneuk laén mantong teungeut-teungeut, aneuk dayah deh ka beudôh jih suboh. Ya, murah-murah, walaupun sira pét-pét ijak bak kulah jih. Tapi dengan pét-pét jak si. Ha. Meunyoe bi hana sabai, ék dong dayah. Kan nyang ék dong dayah nyan aneuk miet plus nyan. Mental jih plus. Meunyoe nyang hana jih, si meu'ah ai mo ék dong. Masa beudôh suboh, teulat. Ha, HP hanjeuet mat. Hanjeuet mental ha si. Beutôi-beutôi peurunoe mandiri jih. Meunyoe jameun sama magua keudroe ju. Uroe nyoe ka catering lah, ya. Ka manja bacut tu. Hai nyoe tak lôn beuet jameun pane na. I rumoh teuh hantom magua pih. Teupaksa payah magun keudroe. Phon tagun lé meuteung. Ya bu. Nyang keudua leumie. Nyang keulhèe ka paih bacut. Na meuwa lhèe uroe keudeh barô paih lom. Tagun lé, tagun kuah si, teupeu lé asam keueung lé, putra asam keueung nyan, lai tan teupeu tadeungoe na asam keueung. Boh ju asam keueung. Lhèe goe tagun lhèe boh rasa, singoh laén lom. Hei, 3 minggu tatagun asam keueung sabe-sabe. Hana rasa meusaban bisa boh. Mandiri. Ladôm na ureuëng peugah nyoe kiban cara peumandiri dayah. Leubeh gèt dari lheueh mandiri, beumandiri lom. Tapi lôn nyang hana teurimong. Jak peugah dayah hana mandiri, pendidikan laén mandiri. Nyan nyang hana tupat. Hana muphom. Sehingga na ureuëng peugah lé, "Hai, bèk that neupeugah bak kamoe dayah beumandiri, enteuk lôn mupakat beumandiri mandum-mandum jak." Sikula tata umum mandiri mandum. Bèk na bantuan sapeue pih, teu-eu soe nyang bagaih maté. Soe nyang bagaih piôh jeuet. Ya kan? Ha. Kamoe ka biasa theun deuk, theun susah nyang biasa nyan. Ngon. Maya iti keuneuk peugah peue? Perjuangan Rasulullah nyang dudoe geusimpulkan lé ulama, pertama dalam bentuk ilmu, itu tiga ilmu. Ilmu tauhid, ilmu fikah, ilmu tasawuf. Seukuran fardhu ain nyan mandum ureuëng wajéb meuhan beudosa. Dan untuk peuudeb agama, sukseskan dulu ilmu. Kanan peugah lé ulama, sidroe ahli sufi, "Zihabuddin bi arba'atin." Agama ini hilang dengan empat perkara. Pertama, ya'malun bima la ya'lamun. Beramal tetapi tidak punya ilmu. Ureuëng beuramal jeumeu geuibadat, iéleumé tan. Wala ya'malun bima ya'lamun. Nyang keudua, na ileumèe tapi hana beuramal. Nyan pih reuloh sie han udeb agama. Nyang keulhèe, wala yata'allamun ma la ya'lamun, tidak mau belajar apa yang dia belum tahu. Tidak mau belajar yang belum tahu. Nyang keupeuet, wa yamna'un nas minat ta'allum, menghalangi manusia belajar, cari ilmu. Na saja tutoe-tutoe geutanyoe nyang harôh jak beuet gob, harôh mita ileumèe gob. Macam cara yang membuat terhalang, kelalaian dan sebagainya. Nyan reuloh agama. Jadi, perjuangan agama peudeb ileumèe. Lheueh peudeb ileumèe, lheueh nyan ajak beramal dengan ilmu. Itulah dua hal perjuangan agama. Tanyoe hana payah muprang uroe nyoe. Prang jahé mantong. Ileumèe beutrok. Mita cara beumeurata trok. Kab igoe ramé-ramé. Tapi beuramé-ramé, nyoe sidroe takab igoe nyan patah igoe sidroe hana teupeu pih. Ha, ramé-ramé. Cok peran maséng-maséng. Ha, sehingga ilmu nyoe tersebar. Ilmu dalam arti memperbaiki iman, memperbaiki akhlak. Nyan baru hana bala bunoe. Jadi meurumpok dikuasai tanyoe lé ureuëng zalim karena jauh dari pendidikan iman dan akhlak. Yang kedua, hana beureukat bak usaha. Hana manfaat. Hék usaha tapi hana manfaat. Malah jeuet keu rugoe gara-gara usaha tanyoe. Karena hana ileumèe. Yang paling bahaya sipeu teuk menjauh dari ulama adalah teubiet dari dunia bighairi iman. Nyan gagal total, gagal untuk selama-lamanya. Nauzubillah, tsumma nauzubillah. Ha, maka 'oh noe meumada, wallahu a'lam bissawab, ilaihil marji'u wal ma'ab. Terima kasih sama-sama kita ucapkan kepada Yang Mulia Ayah yang telah banyak menyampaikan pencerahan ilmiah kepada kita Bapak. Mudah-mudahan apa yang Ayah sampaikan menjadi ilmu yang bermanfaat, mampu beliau amalkan, beliau terapkan dalam kehidupan beliau sehari-hari. Berikutnya, beliau buka sesi tanya jawab. Ini pertanyaan yang kami tulis di kertas, sampaikan kepada kamu. Dan jika na umi-umi dan teungku-teungku yang ingin bertanya secara langsung, kami persilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Yang mulia, ya. Pertanyaan bak lôn tuan. Inoe ho nyang tajak karab hampir gampông na ipeugét link bank. Pertanyaan jih, hasil daripada nyan, ék na haleue untuk tapajoh ataupun tidak? Karena watée takirém péng ngon nyan, ikoh ju 20 ribée, takirém juta, ataupun tacok juta rot ata ureuëng nyan, ikoh ju 20 ribée. Nyan ata nyang ikoh nyan di ureuëng nyan na haleue, na haleue pajoh ataupun tidak? Nyang utara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Yang kami muliakan Ayah. Ayah, kamoe tanya, kiban cara taatasi aneuk miet pantat di dayah? Karena watée tapeugah hana jipatéh, hék that bak atasi, kiban solusi bak Ayah? Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Mulia Ayah, lanjutan daripada pertanyaan tulis nyoe. Saat nyoe sudah menjadi problem yang luar biasa. Kon cuma sekadar aneuk miet pantat yang menjadi persoalan, Ayah. Le that-that lagée Ayah peugah bunoe, ureuëng inong meungadu bak ureuëng agam, ureuëng inong meungadu bak gurée. Uroe nyoe persoalan ureuëng agam pantat, Ayah. Watée takalon majelis taklim, zikir, dakwah, di mana-mana nyang hadir ureuëng inong, Ayah. Yang menjadi problem uroe nyoe bagaimana geutanyoe untuk tatarék generasi-generasi ayah-ayah aneuk miet nyoe menjadi beutôi-beutôi ayah yang membimbing anak dan istrinya. Inilah yang menjadi persoalan besar uroe nyoe, sehingga di mana-mana teumpat takheun Ayah, that-that jamaah ayah-ayah nyang hadir bak teumpat pengajian, nyang ramé adalah ibu-ibu. Bagaimana ke depan, Ayah? Semoga ureuëng syik-ureuëng syik nyang agam-agam juga hadir beserta geutanyoe di mana ada pengajian-pengajian. Nyoe bagaimana solusi ke depan agar kiranya bisa geutanyoe bangun bangsa dan agama geutanyoe bersama-sama. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Itu kesempatan pertama kepada inai-inai na ada pertanyaan kepada Ayah, langsung beliau persilakan untuk memberi jawaban. Nyang peureulée tanyong bunoe pertama masalah link bank. Link bank pengiriman péng. Ya, ya. Jasa pengiriman nyoe tueng upah kirém jeuet. Karena nyang kheun sai seb syarat dan rukun ijarah. Itamong dalam akad ijarah, tuba. Ha, karena masalah transaksi bank, kon seluruh transaksi jih riba, kon. Karena le bentuk transaksi hinan. Transaksi nyang na riba baru riba. Transaksi nyang kon riba, kon riba. Ya, ijarah. Jadi cok ujrah. Cuma nyang peureulée taperiksa, peue seb syarat dan rukun ijarah. Periksa lam bab ijarah. Yang kedua, bunoe persoalan, oh, bata aneuk miet. Sebenarnya, aneuk miet batat nyan hal biasa. Cuman, walaupun jih aneuk miet, jih manusia. Kadang sama-sama batat. Maka lam kitab Ta'lim Muta'allim, kan geupeugah, guru itu yang menyintai muridnya. Menyintai. Arti jih, beudeuh bahwa tanyoe menyintai jih dalam sikap dan perilaku. Bék teukalon jih beuban teuh. Geutanyoe pih bagah beurigén. Kan? Menyintai. Jadi bahasa-bahasa cinta, bahasa-bahasa, perilaku-perilaku yang menggambarkan rasa cinta dan menyayangi itu harus nampak. Karena jih manusia. Meuka lheueh, goe pih gét di, oh, gohlom, gohlom seb dah. Ha, teuma gohlom seb. Gohlom seb bahasa sayang, bahasa cinta jih. Sabab harus seimbang antara rasa takut dan sayang nyan harus seimbang. Tapi meunyoe teumakot tok-tok, aneuk miet berontak. Hai tamong alam bawah sadar jih. Jadi han beurubah perilaku jih. Maka nyan ilée nyang phon. Lôn rasa meunoe aju, cok aju bak adab gurée. Praktek insya Allah sukses. Sabab tanyoe kadang-kadang ada tutup adab bak murid saja-saja. Padahai kan ka watée tapeuriksa bab adab, le jumlah adab gurée ngon adab murid. Cuma i murid hana dijeuet kheun keu gurée. Nyang inan sagai. Beutalo dek jih. Wai keu latih sagai, bak peugah keu gob. Latih. Nyan cara jih. Jadi, cok ju, adopsi bagi kitab Ta'lim Muta'allim. Ha, terjemah beutôi dalam sikap dan perilaku, insya Allah. Ha. Oh, ka lheueh Teungku, gohlom beutôi teuma. Ha. Nyang keu lhée pun, ha? Kiban tahadapi ureuëng agam. Kiban tu masa depan, uroe nyoe ureuëng inong nyang le jak beuet. Kiban cara keu depan ureuëng agam beuleu jak beuet. Meunyoe keu depan, insya Allah, karena uroe nyoe le ureuëng inong jak beuet, insya Allah keu depan akan le ureuëng agam, aneuk ureuëng inong nyan. Nyoe kadang roh le aneuk ureueng inong hana jak beuet kadang. Hai, karena bunoe peugah, "An-nisa'u imadul bilad, wa idza fasadat fasadatil bilad, wa idza saluhat salahatil bilad." Ureueng inong nyoe tameh nanggroe, meunyoe gét ureueng inong gét nanggroe. Artinya generasi yang lahir dari ureueng inong nyang gét akan jeuet keu generasi nyang gét. Tapi kabak bak ureueng inong nyan singoh akan lahé aneuk. Cuman dah ureueng peugah lom kon, ya ureueng inong pih tuha-tuha mantong. Ya, ya lé-lé aneuk, ya kan susah teusi kan. Nyoe maksud jih beuna nyang muda-muda, nyang mantong na aneuk. Kan? Tahu-tahu ubit-ubit aneuk. Ya, insya Allah ka le keu. Ma ureueng agam uroe nyoe, tanyoe uroe nyoe kadang nyang tasadari, menggiring untuk jak beuet mantong leumah. Meusti jeuet, nyang pakat jak beuet tok ureueng seumeubeuet. Ureueng nyang beuet-beuet nyoe hana gak pakat ngon jak beuet. Ci beuserius pakat. Makna serius bermacam cara pakat. Cako geuh nyan, ya. Cako ngon haba, ya. Nyoe na péng, cako ngon péng. Bi mi-mi, bi bu-bu, bi dupu-dupu, ka mangat até, jak, jak beuet jak. Dupu beuna, korban bacut. Nyoe hana, meunan-meunan tapakai, ureueng nyan pih hana serius, hana. Ha? Ci jipakat, ci tes, nyang jak beuet pakat beuet ureueng laén. Ha, hideh Nabi pakon sukses generasi sahabat, karena sahabat beutôi-beutôi geulakukan instruksi Nabi. "Ballighu anni walau ayah." Sampaikan dariku walau satu ayat. Kamu satu ayat tahu, sampaikan ke yang lain. Ha, deungon nyoe tajak ureueng bak keubaikan. Nyan pahala saban lagèe ureueng peubuet keubaikan. Lakukan ata nyan. Maka uroe nyoe langkah phon nyang ka tem nyang ka siet-siet nyan beujeuet keu peugantoe. Bèk jih mantong. Boh inoe lagèe tulo, dan peugantoe tulo laén ka ngon tulo nyan sit, ngon tulo sit. Ha, gajah na gajah peunjinak keuh. Untuk tarek gajah jih, beuna gajah inoe, sabe-sabe gajah. Nyoe geutanyoe ngon teungku kadang-kadang han sabe lumbôi. Kadang sabe-sabe iron, sabe-sabe lumbôi iron pakat keunoe. Ha, ladôm ureueng hai dijak yoi, nyan tukang peubeuhe. Jadi mengajak. Jadi nyang peureulèe untuk ukeue kiban cara, tanyoe nyang seumeubeuet, nyang beuet-beuet nyan beujeuet keu agen seumeubeuet. Agen mantong, nyang seumeubeuet gob nyan cok-cok pahala. Hai pakat ureueng laén, target ureueng laén beuna 10 droe, 10 kali meurumpok pahala tanyoe. Bak pakat-pakat gob. Jadi agen, agen mantong. Singoh tanyoe pane tajak beuet tiga, até geutuléh idéh 10 droe. Rupa jih kon na 10 droe jak beuet nyan tanyoe pakat. Ka idéh 10 kali pahala kan? Keuneuk gob seumeubeuet balée gob, iéleumé gob, tanyoe tamong syeuruga. Meunyoe taandalkan droe tabeuet sidroe dek na pahala. Tok keuntungan ranan. Boh tabeuet sidroe keu pahala droe sagai, pahala jak droe teuh, pahala beuet droe teuh. Tamah sidroe teuh dua kali, hana le dua kali. Tamah lhée teuh peuet kali, hana le. Maka tanyoe nyang na program lam ulée teuma agen, leupah raya keuseumpatan uroe nyoe. Dai peugah ramé dah mata ureueng hana beuet. Nyan na nyang mental magen, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Kiban cara bèk roh ipakat gob bawai roh kupakat. Tapi nyoe keuneuk magen mandum kaya beuet hana can lé. Ka habéh kuasai lé gob dua. Hana pat magen lé. Maka seumangat agen. "Man dalla ala khairin kafa'ilih," neupeugah lé Nabi. Siapa yang mengajak orang lain pada kebaikan, seperti dirinya sendiri berbuat kebaikan. Begitu rahmat Allah, cara Allah untuk neubi pahala geutanyoe, neubantu geutanyoe, neupeugét ureueng batak ngieng geutanyoe. Neupeugét ureueng beu-o ngieng geutanyoe. Pakat tok hana ijak, na pahala pakat. Meunyoe ijak, pahala lagée keu jih na keu geutanyoe. Peue nyang rugoe? Sebenarnya, itu cara Allah, kesempatan geubri keu geutanyoe untuk beramal. Boh pat taneuk seumeubeuet meunyoe ureueng ka malem mandum. Untông na ureueng bangai. Ka nyo? Pat taneuk lakukan pahala amar ma'ruf nahi mungkar meunyoe ureueng ka gét mandum. Untông na ureueng batat. Inan tanyoe na pahala amar ma'ruf nahi mungkar. Ha, jadi bèk susah tanyoe laba. Bèk teuta-eu lampôh soh susah teuh. Bèk. Hai beurah lampôh soh can ni rong ya kiban cara beuék tagarap keu geutanyoe. Meunan nyoe seumangatnya insya Allah ka udeb. Ha. Nyoe keu ya geutakot ramé that tamong syeuruga. Nyoe tu, tapeugah jih, tamong syeuruga jih, meusak-sak ngon tanyoe. Ha, insya Allah, meusak-sak deh. Hana nyang teutah tanyoe han jeuet keu kureueng keu gob. Ya tu. Meunan kira-kira. Lain na lom pertanyaan? Silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Yang geutanyoe muliakan ayah dan juga pada murid-murid lain. Bacut na pertanyaan dari geutanyoe ayah tentang masalah papeuen nyang tatamong dalam kuburan untuk liang lahat. Na seubahagian nyang geuboh papeuen siôn, na seubahagian nyang geupeugét buet petak dari lagée peuti. Nyang jadi peumasalahan jih, na seubahagian iyup jih geuboh ija, na seubahagian nyang geuboh papeuen. Keutika nyang geuboh papeuen hana teupéh badan manyét deungon tanoh. Nyoe nyang jadi peurtanyaan jih, kiban bagi nyang geuboh papeuen iyup nyan nyang hana teupéh badan manyét deungon tanoh? Nyang mantong ayah, mohon jawaban. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ureueng inong na pertanyaan? Oh. Kita ke dalam pertanyaan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lôn na lôn tanyong, ureueng nyang tipée lom sumpah, icok péng meunasah, geumeusumpah pakuak jaroe, keubeutulan péng lôn hana rhot meunasah meukeureubeue. Kiban jawaban Teungku? Siga teuk, siga teuk. Sidroe ureueng icok péng lôn, itipée lôn, jimeusumpah péng u meunasah 13 juta. Keubeutulan watée lôn jak cok péng nyan hana péng meunasah. Itipée, icok péng lôn mandum. Meusumpah watée cok meunasah péng lôn. Geupakuak jaroe meusumpah. Icok meunasah kiban lé. Péng, ipeugah, i meunasah péng, watée teubiet péng meunasah, lôn bayeue péng droeneuh. Lôn teubiet péng proposal meunasah, watée lakée bagi hana. Oh, hana bayeue utang. Hana bayeue utang. Hana bayeue utang. Hana bayeue utang. Udah na ureueng laén yue. Ya. Hana bayeue utang. Oh, berarti dapat dari lain na dari pertanyaan. Terutama belum menyangkut dengan jenazah, ya. Mohon jawaban. Jeunazah lam keureunda papeuen kayée atau hana langsong, seubeuna jih nyan kon hareuem. Teutapi kureueng baik, hal nyang paleng gét adalah beubeursentuhan langsong deungon tanoh, ngon bumoe. Cuman, meunyoe muboh kayée lagée keureunda meudeh, lagée keureunda, nyan hal nyang paleng hana gét, tapi ka dak peugah hareuem jih. Untuk sah nyoe, nyan hana dosa, teutapi kureueng gét. Nyang geuyue jih beumeunyatu langsong ngon bumoe. Nyan nyang dasar nyang geuyue geuharapkan leubeh afdal. Dan harus sesali, menyesal di ateueh kesalahan masa lalu. Oleh nyan berjanji tidak mengulangi lagi kapan pun. Yang kedua, meunyoe na hal nyang peureulée wajéb selesaikan, payah selesaikan. Ha, jadi inti jih, leubeh gét lom meunoe ju, nyang taubat teutap na cara taubat. Teurimong taubat apabila beutôi-beutôi tataubat. Cuman untuk sah taubat, tayak Tanyong khusus cara tobat, karena berbeda kasus kadang-kadang na berbeda cara tobat jih. Maka nyan peureulée jak beuet jak tanyong khusus tu. Ha, na cara tobat. Cuman ka tatinggalkan, tasesali dan tajanji ukeue hana lé, nyan ka mulai itamong tobat. Tetapi meunyoe na hak-hak nyang mantong terutang, nyang payah tabayeue. Boh mutang ngon Allah atau mutang ngon makhluk. Lheueh nyan persoalan bunoe pu, ipeungeuh hana bayeue utang. Ha. Memang birigen di ateueh hana bayeue. Hana bayeue utang puhang birigen di, lheueh hana bayeue ipeungeuh teulom. Kan? Ha, nyan teutap dosa. Pertama peugah, ureuëng na péng mantong, kon hana geubayeue, geupeuteulat bayeue itu zalim. Ha, layul ghani zulmun peugah. Orang-orang yang mampu bayar tapi memperlambat itu menzalimi. Ha, watée ureuëng menzalimi ureuëng laén, nyan ureuëng nyang teuzalimi nyoe berpahala. Ha, ureuëng nyang menzalimi nyoe pasti rugoe di akhirat. Deungon peuteulat, pulom hana tabayeue. Nyan jauh leubeh zalim. Tapi geutanyoe ureuëng nyang mazlum, bék reuh han, lheueh peue kan, hana ibayeue utang, dudoe tanyoe tamah susah teulom. Lheueh péng tan, gadôh seunang-seunang, dua pue gadôh tanyoe. Lheueh gadôh péng, gadôh keuteunangan até teulom. Ka geuh gadôh péng, bék gadôh keuteunangan. Bah péng mantong gadôh, bék gadôh keuteunangan até. Tanyoe han rugoe. Tanyoe seakan beuruntung di akhirat, karena tanyoe pihak teuzalimi. Singoh meunyoe trok keudeh u akhirat, ta-eu laba geutanyoe jeuet keu pihak ureuëng teuzalimi, hawa teulom dan udeb lam donya nyoe, bai peungeuet-peungeuet mantong. Mujak peungeuet kulom nyoe. Tiga teutreuk deuh laba ideh. Tapi beutôi-beutôi tasaba karena Allah. Hana rugoe. Maka ureuëng beriman nyoe selalu beruntung. Tanyoe talakée laén bak Allah. Ji memang nyan ureuëng zalim nyang rugoe ureuëng zalim. Tanyoe ureuëng mazlum han akan rugoe. Nyan keu pangkai untuk laba akhirat. Hai tatuntut, tuntut laju, talakée, talakée laju. Ya, habéh. Kemudian pakaian gerakan di tenda Alif. Berarti nyang hana lé pertanyaan tadi untuk kesempatan malam nyoe, geutanyoe padai 'oh noe pengajian dan sesi tanya jawab bersama ayah. Untuk mengambil berkah, geutanyoe lakée bak ayah menutup acara dengan memimpin doa. Ulôn tuan nyang telah membantu acara mohon pamit undur diri. Terima kasih atas segala perhatian dan mohon maaf atas segala kekurangan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن